bayithatha njengento esanda ukwenzeka, isigqibo samaZulu. Mamupostile sithe iya kwasayini into yobana nasi iziginqi osawuhamba ngazo, futhi kuyanyanzeleka uzihambile ngoba ikhona imiphefumlo afuneka isindile. Hallelujah. Hallelujah. Agqiba amazulu. Now uyesu kwalelizwi engathi bawuthathe use-report back okanye ubuyisele i-report back ethi ndiqinile. Ubuyisele i-report back ethi konke ndandikusayinele ndikwenzile. Hallelujah. Mamela ke ndikulandela kancinci. Hallelujah. uYesu ufika ngoba umthetho ubuwangamele. Umthetho ubuwangamele unabantu bosilwane abacinezelayo. uYesu uthunyelwa kwimeko ezinjalo ngoba yena into bazalwane nakutshintsha umnqophiso kuyanyanzeleka kubekho adlenye ngoba kutshintsha umnqophiso. Kuyanyanzeleka kubekho efayo kuzophilenye ngoba kutshintsha umnqophiso. Otherwise ubangaba babupostile ayikho efileyo awutshintshanga umnqophiso. Hallelujah. Hallelujah. Kuzotshintsha umnqophiso. And then mamela uba umpostile bese chaphazela into ebusuku. Hallelujah. Kazotshintsha umnqophiso because kuyanyanzeleka uYesu okokuqala athi vaya uMaria. Mamela kathi uNoshongo yena athi abangamqondi bathi uzalwa nguMaria. Uzamba khobisa abantu nobana intona eyenzekayo. Athi abangamqondi bathi uzalwa nguMakwathu thina siyamaza phavela khona ubuvela ezulwini. Hallelujah. Uzama ubabonisa into yobana imeshini bazalwane bethu kwakuzothatha umthetho ubulawa umthetho odluphele ukwenzela into yobana kuzophila ubabalo. Hallelujah. Ukuze ubabalo azobe take off. Mamela kakuthixo uYesu bangazi makusilwane ezokulwa noba nomthetho kangalwana cha uye wazifaka emthethweni ukuze umthetho awuqondisela kuye uthi uphele. Ewe Nkosi. Hallelujah. Now mamela kukho umama okrexezileyo. Hallelujah. Ngokomthetho kaMoses, ngokomthetho ubinohlobo into ebuzenza ngalo. Ngokomthetho kaMoses mamumposti kuyanyanzeleka xa ubani ethe wakrexesa sithatha amatye simqulu afe angabikho. Hallelujah. Ngokomthetho obhalwe Moses ngoba abantu bahamba ngaqala wabona uThixo le mithetho inezinto bazalwane akekho umzalwane oqalekisekayo seluYesu efikile. Ugqityiwe. Hallelujah. Hallelujah. Baza babantu besithi nangu lo mfazi ukrexezile. Uthi bathi ke bona ke ngokomthetho kaMoses suppose lo muntu akaphili siyamthatha manje simxulume. Uthi uYesu ke ngokubo akabajonga
akabanaki into abayithethayo kakhulu, waqhubekeka nalento ayenzayo. Wathi ongenasono apha kuni makathathe ilitye amgqolule. Haleluya. Now zajika izinto ngoba kuzofaka umnqophiso omtsho yokubana alalizwi bawo baxolele. Mayibonge bazalwane. Okanye into azenazo ezulwini ngoba uYesu mamuphosile uze nezixhobo zezulu, waza noxolo, waza nothando, waza nokuthobeka, waza nazo zonke izixhobo zasezulwini, so that abantu basebenzise ezo zixhobo. Waqala kwaba bantu usebenzisa, wathi apha kuni ongenasono maka ithi iBhayibhile akazange wathi xa phinde phakamisa intloko akasaboni namnye kuba mangali bakhe, ngoba bazalwane umthetho uyawucudisa. Kugqityiwe. Haleluya. Ngelixesha atyisa abafundi bakhe uYesu okokuqala bazalwane wayengazange zodla, ngoba into yasemhla yayingekho into ayinokanelisa uYesu, kodwa uYesu wayezodlisa. Ewe bawo, ewe Nkosi. Haleluya. uYesu ezothini? Wayezodlisa, ngoba yasemhlabeni ayingekho. Ubangabanithi bazalwane bethu, asikho isixhobo emhlabeni sokwenza abazalwane yayingekho kwanento uYesu yasemhlabeni ayinomanelisa. That is why uYesu asithi xa ntshintsha umnqophiso athi yabona ke, thathani nina nisele nina, ngoba eli ligazi lam lomnqophiso omtsha. Ayena kasali kodwa usezabona bazalwane ngeba ngamanye amazwi uthi into ezawuselwa ngoku ndim. Haleluya. Aphinde athi thathani nasi sonke nidle nina. Haleluya. Ngiyabufuna ukuthi ngoku isonka sobomi ndim. Asasonka babesidla sona oyise notata omkhulu benu entlango yayindim lo. Haleluya. Kugqityiwe. Haleluya. Kugqityiwe. Haleluya. uYesu wathetha la mazwi phambi kwento yobana abazalwane sebelapha phambi sebethethile bayifundisi bam bawubaxolela. Haleluya. Besiza nayo bawugiyama. Haleluya. Sithi bawubaxolela ngoba bayazi into abayenzayo. In other words, uba wena usabamba into yobana uPetros okanye uJuda wamkhanyela okanye wamthina uYesu, ulate waxolela. Haleluya. Uba ngabe usabamba into yobana uPilato umnikezela uYesu, it's fine wamnikezela ngongazi, kodwa uthe uba ugiyama kule ndawo uYesu uthe emva kwazonke ezo zinto ngoba wathi bawubaxolela ngoba bayazi into abayenza. Now in other words ke ngokubona abasekho phansi kwesasiqalekiso soba benze ndithe kuwe eqaleni izinto zonke ezenzeka kuYesu zenzeka kuba ekumele ziyenzeka ngoba amazulu avumile into abana makwenzeke ngelahlo. Mayibona igama lenkosi. And now xa abuya siza nabo uthi utata osuka apha uthi uba untsethe mfazi